pari on Nätrin oha kimsu. Sina võitsid täna Missi suhelda Estonia tiitli, aga mida see tiitel sinu jaoks tähendab? Minu jaoks tähendab see seda, et kuna ma olengi maailmakodanik, reisin tänu oma abikaasale maailmas ringi ühest riigist teise, et ma viingi killuke Eestit igale poole maailmas ringi. Millega sinu abikaasa tegeleb? Minu abikaasa on US Marine ja töötab Pentagonis. Ja tänu tema tööle me reisimegi ringi ühest riigist teise. Millised on sinu hobid? Minu hobideks on rattaga sõitmine. Meeldib ka väga ujuda, snorkeldada, sukelduda. Ja ilmselt ka kõik iluga seonduv veegi tegemine. Sa oled Eestis varasemalt ka osalenud ilutusvõistlusel. Millise? 10 aastat tagasi oli meil Miss Bikini, kus siis sai osa võetud. Ja peale seda sai sinust ka reality staar. Sai küll, jah. Enne seda, kui sa Eestimaa mulla nii-öelda oma jalgelt maha pühkisid, olid sa siin päris kuulus isegi reality staar. Jah, väga kuulus. Siia maani kutsutakse mind printsessi Triinuks. Et selline printsess ma olengi. Ja mis saade see oli? Ühesõnaga unelmate printsess. Seda ma kahjuks ei võitnud tollal korral. Kahju küll. Aga sa said peavõidu oma mehe näol. Kuidas näevad välja tegelikult siis Hawaii pulmad? Hawaii pulmad toimuvad siis rannal. Naine kannab siis... Naine on topless. Mis ei kanna midagi. Ja mees kannab siis rohust selgud. Võt. Ja ongi väga lihtne lähim perekond, mis on 50 inimest. Ja kõik tulevad randa, pidutsetakse, tehakse kailua siga siis liiva all. Ja ongi selline tagasihoidlik pulm. Midagi fansid seal ei ole. Nüüd, kui sul on võimalus minna Eestit esindama ka ühele maailma ilutusvõistlusele, mida sa tahaksid nagu kõige rohkem seal näidata Eesti kohta? Ilmselt ilusat Eesti naist, et me oleme kõik väga tagasihoidlikud, me oleme väga ilusat ja me oskame kõike väga hästi teha. Ja ilmselt näidatagi Eestis siis ilusat naist, kes on, kes suudab kõike, oskab koristada, oskab laste eest hoolitseda, kes käib tööl ja hoolitseb mehes ka. On sul mingi soovitus nendele naistele, kes võib-olla tulevikus võiksid tulla Eesti Missis Estonia võistlusele, aga siiani on kartnud tulla? Et selles mõttes, et siin ei ole midagi karta, siin on väga lõbus keskkond, nii palju erinevad tutvusi, saab vaikese šampust teha, süüa jõnda. Ja ei, et väga... See ei olegi, see ei peagi võitma, see kogemus on oluline, et nii palju uusi tuttavaid ja sõpruleidest ära. Super!